A veces no jajuhu pya'etemi jahayhúva, upéva la ijetu'úva hetápema ojepasa. Enteroite jaikuaa porã oĩnteha upe jahayhúva, akã ningo ijetu'úva. Heta'imíma se quebranta. Ijaningo cherehe opa mba'ére apensávo Jahayhúva jatopárõ ningo de otro voi. Hetaitemi ñanembosufri ha ndaikatúi ñañarremediávo Tal vez ñaiméramo enamorado Ijetu'u ko la kavaju. Ijetu'u ko la akã vai he'i jaikuaáma upéva che ani la péicha ajépa ndovaléi ko pe ñane akã vaiete péva ko sapy'ánte ijetu'u hína avei. Péva nembopirúta sapy'aite pe la akã vai. Ha iporã péicha jaikuaa hína avei ñane pytyvõharakuéra péva ha'e hína Ferretería El Sol ñame'ẽna ñande agradecimiento ñane amigo Albino Brites, Metalúrgica Velázquez, ñane amigo Luis Alberto Velázquez, Soul Center Karaoke, maestro de obra Miguel Acosta, Néstor Villanueva, jefe de la comisaría Quinta Leonor Barrios, Loga y asociado licenciado Aniceto López. Taller de Motos Chucky, ha'e upévo hína avei Miriam Confecciones. Ñanepytyvõ avei hína Librerías Las Américas. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papahára péina ohechakáma ñande jaguerekomaha ñane retã Paraguáipe las 6 ka'aru ha 44 minutos. 19 y 20 oikóta hína pe maratón je'éva chupe hína Los bomberos te necesitan, he'i oĩngo. 19 y 20 de agosto, colecta solidaria para los bomberos azules de Hernandarias. Péva hína osẽta hína calle unos cuantos oĩta hína ajéva pe este ombyatýva pe colaboración-mi. Opaite hendáre hína. Ha'e central ápe plaza-pe avei la pépe hína primer central aja péva la oikóta hína upépe vy'a guasu avei hína upekuévo ña oĩta hína pe actuación en vivo. Ha'e ojerekauda hag̃ua pe plata ikatu hag̃uáicha oñembopyahu hína pe bombero voluntario umi ambulancia. Ajépa nde iporãite upéva. Ha iporã péicha ñahendu jeýtava ag̃aite neva purahéi ñakomplaséma ñane angirũ Samuel Penacho-pe. Ipedido ha'ékuri locutor de radio jagarrapa he'íva ajépa ha péva katu ndoguporãiete che che hendy jeýma karaju hesápe he'ína. Hola Adelio he'i, quiero escuchar la música de los Titanes Duarte Dávalo. O Duarte Pesoa, soy Marito de Minga Guasu, he'i mba'ete ko mitã Marito nde ka'aru hína nde. Ag̃aitéma ñahendukáta nde nde pedido avei Minga Guasúgui ha'e siempre péicha oenvia imensaje ohenói avei jepi. Ha'e Hola don Adelio, está lindo el programa y esa música es especial para vos he'i. Háke kua. Locutor de radio jey, anína te ñembyai. Quisiera pedir una música para Ricardo. Mitã rechávo ndeko aha he'i. Ah, que kua mitã rechávo ndeko oho va'e. Ha'e informa vago lo mitã, ajépa. Hola Adelio, Luis soy. Aquí con los amigos queremos escuchar tres temas. Qué linda es mi bandera. Bravo Paraguay y qué linda nuestra tierra. Bueno, gracias por leer saludos. Bueno, ya por acá también tema la pedido cuera, ya vayan a chupekuéra avei la imba'e jerure. Mba'etekópa hína ñamboykévo ñe'ẽngatu ñahendu jeýma ndipurahéi péina ombosako'i jeýma Oscar rojokuái jeýma hese yvytúre. Che ningo rohayhúgui ojehýi che korasõ. Py'ỹinte asuspiraba pensárõ nderehe. Che py'ápente ha'e ikatúngo jey. Oñehẽ che resay sin descanso syry. Che ahogáta añandu che rejágui tyre'ỹ. Ko'ág̃a la esperanza chehegui ojapáma. Sin nde ningo jahekóma chehegui mombyryete. Apytáma ningo che asufri opaite ára. Sin nde ningo che ag̃ajára neñañaite chendive. Rejequivoca, mitã resávonte aju. Aréma hesara'u ha ndaikatúiva aju. Aníkena nde pochy aha jeýtama che. Mitã resãvonte aju. Jake ñaime oñondive aporandu mitã ndéve Añetepa ereva'ekue upe ahárõ guare Oimeva'erã katuete áraicha ipochýva Erékena ichupe mitã resãvonte ou Mitã resãvonte aju. Amombe'u mitã ndéve he'íva ko upe mitã Aipota jey ko che peime jey oñondive Ha ne mba'épa ere térã jaseguínte péicha Ha che ka'i katumínte mitã resãvo taju Mitã resãvonte aju. La nueva fórmula. Ohapy purahéi péina ñahenduparamo ñambojeguakávo pene tapỹi la hentekuéra purahéi Paraguái porãme péicha tetia'erãme de lunes Aníkena lunes tovasy mba'e jaguereko lo mitã lunes rory jaguereko ajépa teángo feriado tuicha hína Nuestra Señora de la Asunción 15 de agosto vy'a guasu ápe ha péva ajépa ha péicha lo mitã avei heta ofarrea vy'a jape javy'a javy'akuaa ajépa péva iñimportante ha javeteha la ñande sy guasu ára. 15 de agosto de la idiaite hína ajépa. Ha iporã péicha ñakomplase heta la pedido jaguereko ag̃aiténtema jaleepáta ñane mensaje avei ha péina este ñane renóikuri avei ñane amigo ñane amigo Ramón. Eikuaa nde chupe hína oka? Eh, amoite asentamiento Benjamín pe oĩ hikuái hína. Este, Fidelina reikuaa. Ha upéva aikuaa, itajýra reikuaa la chupe ndaikuaái ja oka. Iletrado che socio nde. Fidelina guasu jaikuaáma ha'e. Ha upe atúa ñane renói ko'ág̃a avei ojapysaka hína, entonces ohenduse hína ivaíva isuerteve he'ive ha imusikaite oĩna. Ha mba'éiko los Indio Negro, los Indio Negro réva purahéi avei péina ñembosako'íta ag̃aitéma héra heraitépe ñahendukáta chupe ajépa purahéi hembijerure. Ha jasaluda iporãma avei Fidelina, iñermanokuéra hína upérupi ojapysaka enterovete ajépa maitei horyvéva. Néi péicharõ komplaséina la hentekuéra, kóva he'ína ñe'ẽasã iropýva tetãygua purahéi 96.5. Omosarambi hína yvytu apýire, rome'ẽina maitei maymáva oĩva japysakápe ko ore rembiapo rehe. Cada ka'aru de lunes a viernes las 6 guive las 8 ka'aru pytũ meve. Iñimportante péva. Ha'e ag̃aiténtema iporãmo ñahendúta purahéi péina rombosako'íva hína ápe rojokuáivo hese pene rendápe purahéi rory porã Oscar Ramón Mendoza ja opreparáma oĩ ñahendu katu purahéi péicha he'íva. Adiós, tierra querida, yo ya me voy. Adiós, tierra querida, yo ya me voy. Adiós, me voy, mi linda y querida tierra. Volver, no sé si pronto podré a tu lado. Por el mundo yo he cantado, ay, qué linda es la tierra mía. Por el mundo yo he cantado, ay, qué linda es la tierra. Canta el cañaveral. Y en la seca laguna se oye entonar al cigüey. Arroyitos que van al y en tus verdes campiñas se rocian amando al sol. Paisajes de mi terruño, ay, qué linda es la tierra mía. Paisajes de mi terruño, ay, qué linda es la tierra mía. Adiós, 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 tierra querida, yo ya me voy. Cantar con fe, ser hombre libre en la tierra, sufrir, llorar, penurias y desengaños, tu nombre grito y extraño, ay, qué linda es la tierra mía. Tu nombre grito y extraño, ay, qué linda es la tierra mía. Tierra roja y taller, canta el cañaveral. Y en la seca laguna se oye entonar al cigüey. Arroyitos que van y en tus verdes campiñas cerros y lagos amando al sol. Paisajes de mi terruño, ay, qué linda es la tierra mía. Paisajes de mi terruño, ay, qué linda es la tierra mía. Adiós, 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 tierra querida, yo ya me voy. Adiós, tierra querida, yo ya me voy. Bandera de mi patria tan querida, bandera de mi cielo guaraní, emblema sacrosanto de mi vida, sabremos defenderte hasta morir. Enseña tricolor de mis amores, en ti se representa la heredad. El rojo simboliza la justicia, el blanco la paz y el azul la libertad. Qué linda es mi bandera paraguaya, su sombra generosa, sueño la felicidad. En el escudo ostenta un gorro friki, dice paz y justicia y un gallardo león. Y en el reverso la palma y el olivo, la estrella de bonanza simboliza mi nación. Los negros, doctor Francia y caballero, velaron tu nacer el mayo aquel. Y Turbe, Molas, Troche y otros héroes, su esfuerzo se ofrendaron a tus pies. Los López contemplaron orgullosos surcar en el progreso su flamear. Y el mariscal de acero dio su vida defendiendo hasta la muerte nuestro amado Paraguay. El temple de tus hijos, mi bandera, tornará la dicha plena a mi hermoso Paraguay. En el escudo ostenta un golofrillo, dice paz y justicia y un gallardo león. Y en el reverso la palma y el olivo, la estrella de bonanza simboliza. Mi nación. Es mi tierra paraguaya, tierra noble, tierra brava, tierra donde yo nací, donde cantan los vigueros cuando va apuntando el alba, remembranzas del país. Qué bonito es mi terruño, qué divinas son sus flores que perfuman su jardín. Qué orgullosa voy cantando por el mundo pregonando las bellezas que hay en ti. ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Viva el bravo Paraguay! Mi bandera azul y roja que en el blanco se destaca con encajes ñandutí. Yo te quiero, yo te abrazo y en las noches estrelladas yo tan solo pienso en ti. Qué bonito es mi terruño, qué divinas son sus flores que perfuman su jardín. Qué orgullosa voy cantando por el mundo pregonando las bellezas que hay en ti. ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Viva el bravo Paraguay! Qué orgullosa voy cantando por el mundo pregonando las bellezas que hay en ti. ¡Viva el bravo Paraguay! ¡Ay, ay, ay, ay! ¡Viva el bravo Paraguay! Ya, bueno, como ñane retã Paraguáipe ko'ag̃aitéramo las 7 ka'aru ha 6 minuto. Péicha ñahendu jahávo purahéi jukýva ombojeguakávo pene tapỹi purahéi Paraguái porãme 96.5 guive. Ojepytaso tembiapo ykére hína Ferretería El Sol, ñane amigo Albino Brites, Librería Las Américas, ha'e Miriam Confecciones. Omombarete hína kua ko tembiapo avei Taller de Motos Chucky, ñane amigo Chucky mba'éva. Metalúrgica Velázquez, Velázquez, Show Center Karaoke, Maestro de Obra Miguel Acosta, Néstor Villanueva, jefe de la Comisaría Quinta Leonor Barrios, Loga y asociado licenciado Aniceto López. Kua ko tembiapo ikatu hag̃uáicha ñahendu ñande purahéi Paraguái porã 96.5 guive. Ñane renói ñane angirũ kuri Cubilla siempre ha'e ojapysaka ñane rembiapóre avei ha'e ndaikatúi jajávo chupe tesaráipe ajépa ha'éngo ñane renduhára número unoite hína el amigo Cubilla. Ohenduse kuri che lirio ñu ha'e che rosa pirukuemi. Ha'e mitã'i roryre avei ojerure ñandéve hína mbohapy purahéi ag̃aiténtema jajokuáita hendapete hína purahéi hembijerure. Avei ag̃aiténtema ñahendúta hína avei purahéi péva ha'e hína héra che muñeca'i. Hola don Adelio, pode, me pode pasar la música che muñeca'i? Y otro, Blanca Cabellera, soy doña Silvina del barrio Ka'akupemi, estamos escuchando el programa. Eh, con mi marido, hey. Ména tío, ñande programa allá. Eh, tu tocayo, ese tocayo, ¿verdad, Adelio? Adelio Cuenca. Omea katuete ichica heta ñande Adelio héra ndajeko hetaitemi novia che. Mbojaru igual acá. Ah, que cosa si no ñenambi tirata japóre ya cuenta lleva. Eso maitei horyvéva hína ñane amigo Adelio Cuenca, ha entonces ahí hembiayhu eh, ojapysaka hikuái ñane tembiapóre amo barrio Ka'akupemíme, entonces chupekuéra maitei horyvéva avei ñamog̃uahẽ ko'ã ko tembiapo rupive. Ñamboykévo ñangatu ñahendu jeýma ndipurahéi peichaite he'íva. En este mundo, opaichagua mante mañase. Hasta nace la iba y beba, pero se supo se lleve. Lo mismo gente como aquel otro, se suerte mi vida y quejar. Se la y por agarrar tocaba, porque un mío da Oye, oye, A esa mi en cuenta la iba iba y suerte. Allá unido se disculpa, amaliciado allá acertar. Si la iba iba allá esa pama, ma esa y te va, jobata. Aunque coña neirurã, Che ko'ãva ha'emínte, che añomínte kuaikuaa. Che ko'ãva ha'emínte, che añomínte kuaikuaa. Ahecháva hayhu, aikuaa mavaitépa, ni ahárõ mamoitépa, che irũrã reta topa. puedo atopa. Ikatúko che rapére Aiko puedo atopa. Ahecháva ntahayhu che añomi kirirĩhápe Mombyry jepe asẽhápe che tavýtama añandu Amas día ko ajuhu Iporãitevéva A veces ko ni héra Ndaikuaái péro ahayhu A veces ko ni héra Ndaikuaái péro ahayhu. Aipotánte reikuaa ne pore'ỹme ojehúva. Nde yvotymi ahayhúva ipirúma chégui. Ymame oñondivemi ñañotỹ va'ekue torýpe. Ñamohe'õmi sapýpe upe rosa rakãmi. Ymame oñondivemi ñañotỹ va'ekue torýpe. Ñamohe'õmi sapýpe upe rosa rakãmi. Ha'éma va'ekue voi peteĩ che purahéipe Ñe'ẽmi guaranietépe ipirúma nde yvoty Che iñongatupy che aramboha apytépe Apira hese upépe anichéne amokañy Che areko iñongatupy che aramboha apytépe Apira hese upépe anichéne amokañy. Ha'eñónte ikatu oipe'a che ñe'ãpy. Oñehẽva rombyasýgui upe che resaymi. Jepe moipirũpemi hesenta ñekonsoláne. Che tyvy ajaraháne che rosa pirũpe. Jepe moipirũpemi hesenta ñekonsoláne. Che tyvy ajaraháne che rosa pirũpe. Rosa Pirukuemi he'íva purahéi péina ñahenduparamo omog̃uahẽ pende ndapýi la gentekuéra tetãgua purahéi 96.5. Ñanepytyvõ hína librería Las Américas, artículos de papelería, cuadernos y libros, artículos de oficina, servicio de impresiones, textos escolares y universitarios. Teléfono 0631 23 161. Nera'arõ hína Guataha, Panamá, casi Guayaná, área 6, Hernandarias, Paraguáipe. Librería Las Américas. Miria Confecciones, ojapo porãitemi hína ao hína opaiteichagua mitã kakuaa kuimba'e kuñáme. Ojapopaite hína vestido de novia ha'e upévo hína avei de quinceañera. Peg̃uarã hína pévango vestido iporãitemi ojapo ha ndahepýi. Reñembojáke Miria Confecciones. Ojapopaite hína opaiteichagua ao. Ha'e ndahepýi omba'apo ha omba'apo porã. Nera'arõ hína guataha, ha'éva hína hypytývo hína pe cancha Hernandarias yketére hína. José Asunción Flores. Esquina itépe ndaipóri pe javy hag̃ua hína. Miriam Confecciones, Miriam Aquino mba'éva. De Motos Chucky, sapy'ánte ku ejapokaséina umi adaptación mba'e ajépa. Llanta personalizada, péa he'iséina pe llanta ipetéva rehegua che irũ remoporãséramo ne moto, ohejáta ndéve hína ijeguaka'ipáta che irũ pene moto hína ha'e competición-pe reha'ãta hína che irũ ndaipóri negana Ojapo porã hína tapicha hína omba'apo porãitemi mótore ha rembyai hína upéichante avei. Oheja jeýta nde ipyahuete ndaipóri problema. Mantenimiento en general. Péva hína ne ra'arõ Villa San Francisco-pe. Rehokuéro hína San Miguel gotyo. Ruta rembe'yetépe voi ndaipóri pejavy hag̃ua hína. Péva ha'e taller de motos Chuki. Teléfono 0993 94 146 286. Taller de motos Chuki. Ñanepytyvõ mbarete hína avei Metalúrgica Velázquez. Tinglados, toldo, reja, baranda, portones, plegado de chapa, LIZ, cumbrera y babetas. Nera'arõ hína Avenida Costa Ñu, teléfono 0984 300 518, Luis Alberto Velázquez mba'éva. South Center Karaoke, nera'arõ hína Colegio Emanuel gui media cuadramínte ndaipóri voi pejavy hag̃ua hína. Péva ha'e hína South Center Karaoke oñangareko ijaraite voi hína torypaitépe. Maestro de obra Miguel Acosta. Ñe'ẽ rupive hína rejapo hendive contrato aja regue hag̃ua pende róga ojapo ndéve. Iporãve hag̃uáicha 0983 777 873. Néstor Villanueva, sapy'ánte ku domingo-kue hína rejopytõ su asado ojypapyremi rehenói mambyry ñe'ẽ rupive 0985 544 571 rejapo nde pedido. Licenciado Aniceto López, apertura de sociedades, asesoramientos contables y laborales, apertura comercial y cierre de negocio. Nera'arõ Avenida Marical López, edificio Sommer, planta alta, teléfono 0983 614 502. Jefe de la comisaría quinta, comisario Leonor Barrios. Oapoja mbarete hína ñande cultura, ñane tradición, ñane música paraguaya 96.5 guive. Ára ha árante péicha oapoja hína kua ko tembiapo. Ferretería El Sol, venta al por mayor y menor, he'i pyrã, opaiteichagua herramienta iporã ha ndahepýiva, pintura, retopapaite hína avei nde rogarã hína pépe cal, cemento, arena triturada, varillas. Nera'arõ hína péva aguataha Honduras, área 6-pe ndaiporietei pejavy hag̃ua hína. Ijaraite oñangareko hína torypaitépe Albino Brites. Teléfono 0973 6908 ikatúntema rehenói. Ha rejapo nde pedido ha egueraháma ndéve mamo nde gutahápe hína material. Ferretería El Sol. Paraguay pag̃aitéramo las 7 ka'aru ha 23 minutos. Ñahendu jeýtama purahéi ñaguekua hína pedido péina. Kuái jeýma hese yvytúre. Julio César y los Mágicos de Amor. Blanca cabellera pendero enoita porque la nera ningo ndaikuaái. Por esa ara se botaba el te va cuña mi porana ne ya. Esa va a ser y por abajo pero estaba hacia recorrer. Te vale siempre pesa sea en el mismo yo ya hay pendere correr. Y hay quien desee allá nerenda beja pero hay mundo Oye y ne deseo arejo hacemos canejo aro esa llave. Recuerda que por haber allá payereiro esa llave. Ajepa ivale upe Ñandejára ndesái porãva ha'e ou. Osemboraikũ remotarováva ndive apensagui cada ka'aru. Blanca cabellera nande jojaháiva nde rekautíva José mborayhu. Hi'ãitendeseve areko la suerte ha upe nde ykére matapytu. Julio César y los Mágicos de Amor. Che muñeca híro ikueteíva opaite hendápe reiko chehegui. Ha'ére el destino ñañaitei nde apya'e ág̃a chehegui. Che muñeca híro pyaseteíva nde rehe añohẽ ko che resay. Osegíva árigui rejeíva rohechaga'u rohechasete. Che muñeca'i nde copa ára removy'aite ko che korasõ. Ne porã jajái ni jaikomparable che aguarasy va'ekue nde rehe. Che muñeca'i che mba'etéva nanegavarãi araka'eve. Hi'ãite jey jepe jareíma ko che jyva árita nde rembiapo. Che muñeca'i che mandu'aite nde ra'eva'ekue che ilusión de hogar. Tekovia ko'ág̃a ñembyasy hasýva ha che mbyesaýva che ñe'ã jopy. Che muñeca'i mba'éicha ikatu la ne rene'ỹ añeconsola. Tekove ñaña ñe'ẽ causaite asufri asy ko nde tapére. Péina mbohapy purahéi ñahenduparamo japagarapáma ñande debehakuéra ja esto ñakumplíma jahávo ñane compromiso mitã'o caramba jadeveíma ave al final ajépa. Ha ag̃aiténtama ñande ña ikatúma che ajyve che pedido ahí óka ñahendumi umi che música che hína. Nde eikuaapa voi che la che música. A veces ve cosa más de ya ore hína la te ore avei la ore gusto rohendumi hag̃ua allá porque pedido me metemos sapy'ánte ndaorepu'akái pedido ajépa. Pero mba'éko ijapóta ha'e lo mitã ohayhu la programa entonces eh, oenvia imensaje ha ohenói lo mitã ha'e ore mbovy'a upéva hína avei porque eh, oguerohory hikuái la tembiapo ajépa. Paraguayoháicha che irũ, jahayhu la ñande folklore, ñane música paraguaya oñondive'ekueapa ajépa. Ñañopytyvõmba lo mitã, eso hína igustoitemi ajépa. Ha iporã hína ápe 96.5 oguereko hína pe cultura eh, iporãháicha, iporãve hag̃uáicha aja pe pyharevete jave ongo las 5 guive ñanemombáyma hína kyre'ỹ porã reve Rubén Ríos. Ha'e ijestilo portetépe avei ajépa ñe'ẽ guarani ha música paraguaya reve las 5 de la mañana Oscar ndive ha'ekuéra ja ojováre Santiago Piréicha avei ha ñanemombáy hikuái pe serenata-pe. Ha igustoitemi ajépa. So voi apu'ã jepe ha ajepreparáma oĩ ahendu hag̃ua hína la programa ojapóva hína Rubén pyhareve ajépa ha ahendu sapy'ánte dedicatoria mba'e og̃uahẽ jepi chéve. Iformal oĩta che amiga ha locutor de radio mante odedika che hikuái ha ndaikuaái che mba'érapa ñekãmaite la oĩta che rehecha. Amalisia che mbyepotikaséntema hikuái. Ha upéi katu ñaime hína Pedro Deni, ja oúgui Pedro Pascual, ha'e ijestilo-pe avei ajépa igusto iprograma jaikuaapaite noticia ipa'ũ rupi. Ha upéi katu Pedro Deni ja ñembojáma avei hína iprograma Tiempo Joven. Ha'e upéi jukýpe la 12 ha upéi katu oĩ jey hína Liz Paola pe la 2, ajépa igustoitemi programa che romántico. Ha jaha hese upéicha, ka'aruete jave katu peikuaamo'ã hína pe iñangatúva peẽme hína las 5 guive ja omyasãima yvytu pepo'apýire hína purahéi Paraguái porã hasta las 8 peve jey ajépa. Ha entonces Programa hysýi ko'ápe hína igustoitemi hína la 96.5. Ha ipepo mbarete avei mombyry ñag̃uahẽ hína kua ko tembiapo guive. Ántema hína ñahendu jevy purahéi ñamboykévo ñe'ẽngatu lunes reheguánte oĩ una batería no mitã ñavy'a hag̃ua ajépa. 15 de agosto ñane patrona guasu hína Nuestra Señora de la Asunción, ára hína este día, 15 de agosto. Jahendu jeýma nina purahéi peichaite he'íva jára rombohyapu jeýma hese yvytúre. La nueva fórmula. Socorro majerure, che rendumína che chica, che poriahurekomína che ataka, jepevérõ che porã, ni buena ne interesái, cada rato rechateare che mondopóta nde celular. Cabina pereguajero, celular recarga cama, tarjeta ja rejogua, reñe'ẽ porã hag̃ua, ha che katu aheka, plata miape ha pépe, apaga haguére che mondopóta nde celular. Llavero, che renói pya'e tajúke, ndajúitarõ tambou.